Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus cov niam cov txiv. Tam sim no kuv yuav coj peb mus saib txog, mus ncig ua si rau lub nroog Mws Huam Mas na. No kuj yog hnub thib peb lawm uas peb twb tig rov qab yuav los mus tsev lawm na. Ces qhov no yog peb tseem los noj tshais thaum sawv ntxov ntxov rau qhov no yom. Peb los noj fawm rau qhov no na. Ces qhov no kuj yog peb tig los mus rau lub zos Nas Kees yom, peb yuav los mus saib lawv a nub lab lawv tej xyoob tej ntoo los thauj thom npos hias ntawm lub zos no. Ces kuj muaj peb lub nroog Mws Kham Xias Khuam tuaj mus lej piaj npos hias nrog lub nroog Mws Huam Mas nyob rau xeev Huam Phas. Ces peb kuj los saib cov niam txiv pej xeem tua cees rau ntawm lub zos uas nej pom uas kuv tham rau nej dhau los lub zos Nas Kees no yom. Ces hnub no peb los ncig saib rau qhov no na, ces tiav qhov no no ces peb yuav tig rov qab los mus rau sab Xias Khuam. Es nej sawv daws caum seb kuv yuav coj peb los mus tej lab ntu kev los mus zoo li cas. Tej zaum kuv yuav coj peb mus kom txog rau tag sab xeev Huam Phas no xwb yom. Ces sab Xias Khuam ces kuv twb yees yees rau peb sawv daws saib lawm ces kuv yuav tsis yees lawm na ib tsoom phooj ywg. Ces yog muaj leej twg xav saib txog sab Xias Khuam los kuv mam yees dua rau qhov kuv twb khaws tso ncig rau peb sawv daws saib lawm. Vim rau qhov muaj hauj lwm mus li no ces tsis muaj lub sij hawm yuav los ua clip video rau hauv yus tej xoo YouTube no li. Ces kuv thiaj li yees peb mus ua hauj lwm li qhov nej pom no no ib tsoom phooj ywg. Es nej ua siab ntev caum caum kuv thiab mog. Tam sim no ces peb kuj tuaj txog ntua rau ntawm lub zos Nas Kees, peb kuj tuaj nrog lawv cov zej cov zos sib tham. Tus tawm los ntawm no kuj yog tus phas nas ngas Mws Huam Mas coj peb mus. Ces peb kuj mus nrog cov niam txiv pej xeem sib tham txog kam a nub lab hav zoov hav tsuag li qhov nej pom no. Ces kuj yog muaj yawg Hoo Huam Nab Hoob Vaj Kas Mws Kham nrog rau les khas pheej npab zos Nas Kees zaum ua pab thas rau qhov no yom, li qhov peb sawv daws saib pom ntawm no. Ces tam sim no ces peb kuj los txog ntawm chaw muag khoom Khas Khaus na, no kuj yog ib lub tab laj. Ces lawv kuj los saib ib tug me nyuam tsau es lawv tuaj coj tuaj muag rau qhov no, thiab lawv kuj los yuav taum ntaj yuav txiv hmab txiv ntoo tej noj qhov no yom. Li qhov nej pom ntawm no ces peb yuav taug kev los mus rau sab Phu Laub ntawd yom, txog Phu Laub kuv mam yees me ntsis rau peb sawv daws saib ntxiv thiab no ib tsoom phooj ywg. Yog ib lub zos Hmoob na, Khas Khaus ib lub zos Hmoob uas muaj ib qho tab laj me me no thiab lawv muaj cov tsheb laj los tsheb 24 los ntawd ntau tshaj plaws li no. Kuv tuaj pom lub zos no mas thiaj yog lawv cov tsheb mas ntau tiag tiag. Ntes mas yuav luag tsis muaj txoj kev tsheb khiav li lawm, ntes rau sab kev thiab ntes nram tej tiaj yom. Zoo siab ntau na, lub zos no yog ib lub zos Hmoob. Peb cov Hmoob nyob rau lub zos no mas kuj yog ib lub zos, kuj yog hais tias muaj tsheb coob kawg kiag yom. Cov tsheb loj no mas coob ntshe kuv xav tias ntshe twb yuav txhua yim lawm yom, txhua tsawg yim xwb na raws li kuv saib uas kuv tuaj mus pom rau qhov no. Ces zaum no peb tab tom los yuav khoom li nej sawv daws pom ntawm no no ib tsoom phooj ywg. Ces lawv kuj los yuav tau cov taum ntaj no mas ntev tiag tiag zoo tiag tiag, twb yuav muaj 1 mev nkaus li no. Nej saib na, ntev tiag tiag ntxim qab kawg li. Ces tus kwv no kuj yog ib tug kwv Nplog, yog nws lub npe hu ua Thi La Phaj, nws kuj los yuav ib lub no. Ub, mas kuj yog ntev kawg kiag na ib tsoom phooj ywg na, li qhov peb sawv daws pom ntawm no yom. Ces peb kuj yog caij lub tsheb tub ntawd tuaj mus. Lub caij no los los nag thiab peb kuj maj mam khiav kawg nkaus li mas kuj yog nyuaj nyuaj kawg nkaus sab sab kawg nkaus na. Qhov no ces peb kuj los txog ntawm ib qho chaw, qhov no yog ib qho chaw so, ces peb yuav los mus noj su rau qhov no lawm na ib tsoom me phooj ywg. Qhov no kuj yog ib qho chaw uas zoo nkauj kawg, cov view nyob rau sab nrad mas zoo nkauj kawg kiag. Li qhov nej pom ntawm no ib tsoom phooj ywg, cov view tham mas xaj no mas zoo nkauj kawg kiag li na. Nej saib peb Hmoob tej liaj tej teb, nej tseem pej xeem tej liaj tej teb, zoo nkauj kawg kiag li qhov chaw no. Feem coob ces kuv saib no ces yog teb zaub nyuj na, ces nws txiv pej xeem ua tau ntau kawg li no rau ntawm nram tej kaum hav puag tim tej roob. Los txog tej me hav zoov no ib tsoom phooj ywg, kho siab kawg, me kab kuv niam quaj zom zaws li qhov nej hnov no ib tsoom phooj ywg. Nyob tej toj siab no mas ces yuav kho siab zim cuag no xwb. Kab kuv niam quaj kuv niam kuv niam no zom zaws puag saum tej me hav zoov no tuaj ib tsoom phooj ywg, ib tsoom phooj ywg. Ces tam sim no ces peb kuj los txog tej chaw no mas lawv kho kev haib kawg nkaus li os ib tsoom phooj ywg. Kev lawv tab tom kho tshiab na, tab tom pav pw raws li qhov peb sawv daws pom ntawm no yom. Mas peb lub tsheb qis thiab kuj yog ib qho nyuaj rau peb kawg nkaus li. Qhov no kuj yog qhov ntawm kev nce toj uas lawv muab lub pob tw roob txoj kev nkhaus no txiav, uas yav tag los peb pom cov kwv tij khiav tsheb 24 log ntawd, pom lawv sib sib cab muab tsheb sib sib thawb ntawd na, qhov no na. Ces tam sim no ces peb los txog Phu Laub lawm ces lawv sib txeeb nqa khoom los muag rau peb li no na. Cov niam txiv pej xeem nyob rau Phu Laub no, ntawm kev sib tshuam kov heeb no mas lawv kuj nqa khoom los muag ntau kawg nkaus li qhov nej pom ntawm no na. Ces tej zaum kuv daim khiv no ces los txog qhov no ces kuv yuav muab xaus cia li no xwb na ib tsoom phooj ywg, ua nej sawv daws tsaug, sib ntsib dua na.